Joa rut, wua wie sea jescheddat worden sent, eenje veleicht dolla aus aundre, oba daut haft irjentwaut en onse Läwes jedonen. Daut Joa 2020 es een Joa, wua wie goot mäajlich nich trigj nenn wellen. Un fa väle von ons, wie freien ons un sajen veleicht, "Huf, nu sent wie daut Joa äwa, nich?" Aundre von ons denkjen veleicht, daut es noch mau de Aunfank von waut kjemt, nich? Wie weeten nich gaunz jeneiw, waut en onse Tookunft kjemt, oba daut moakt Menschen sea onmootich. Doa sent väl Dinja, waut ons kjennen sea onmootich moaken un Angst moaken un veleicht ons Grunt scheddren. Oba weinich Dinja kjennen ons soo onmootich moaken, aus wan wie nich dreemen. Weinich Dinja kjennen ons soo väl Schoden doonen, aus wan wie ons nich woagen to dreemen ooda wan wie ons nich loten dreemen. Un waut wie en dise näakjste Tiet wellen doonen, es, wie wellen ons Moot moaken to dreemen, wie wellen ons Moot moaken, väaren wajch to kjikjen, wäajen onse Welt, dee brukt nich mea Menschen, waut depressed sent ooda en Nerventrubbel läwen, soo aus wie daut dan nanen, ooda onse Welt brukt nich mea Menschen, waut en Angst läwen, wie brucken mea Menschen, waut doa mootich oppstonen un väaren wajch kjikjen un dise Welt, wua wie bennen läwen, de Omjäwunk, wua wie bennen wonen, eene bätre Städ moaken. Un ekj well vondoag met junt opp em Oolen Testament een poa Varschen läsen. Excuse me. Un wan ekj Oolet Testament erwähn, dan well ekj fuaz kloa moaken, daut Wuat Oolet Testament bruck wie nich doawäajen, wan wie jleewen, wie haben een oolet Buak, waut Gott ieescht emol jeschräwen haft, un vondoag hab wie met dit oole Buak eene Jemeenschoft. Gott es een perseenlicha Gott jieda Dach to ons. Un Gott es perseenlich to ons, soo aus hee räden deit. Un daut Oole, uk daut Niee Testament, sent läwendich jieda Dach to ons. Un hee well perseenlich sennen met die vondoag, wua emma du best. Un soo, wan wie daut läsen, dan horch du nu soo aus een Wuat, waut doa läwendich es un waut doa een Unjascheet moakt fa dien perseenlichet Läwen. Wie woaren ons noch väl bekjikjen, dit es een junga Jung em Oolen Testament, Josef, jie haben veleicht foaken von am jeläst, oba daut es okay. Doot met mie toop kjikjen, waut daut doa sajcht, un utfinjen, waut Gott well to die perseenlich von dit, derch dit kloa moaken. Oba daut sajcht dus dit en 1. Mose 30, ooda 37, Varsch 5. Sajcht daut, nu neem sikj daut soo rom, 1. Mose 37, Varsch 5. Nu neem sikj daut soo rom, daut Josef een Droom haud un daut hee siene Breeda dän vetald. Un dan sajcht et hia aun, de Droom muak de Breeda noch hasslicha. Nu, wie weeten, daut en Josef sien Läwen, doa jinjen veschiedne Dinja aun, un en de Famielje, wua dee bennen wia, doa jinjen Dinja aul scheef. Un dee kunn Josef sowieso aul nich sea goot lieden, wäajen jewesse Dinja, waut doa passieren. Oba daut sajcht doa, aus dee een Droom haud un dän Droom vetald, dan kunnen siene Breeda am noch schlajchta lieden. Daut meent, dee wieren noch dolla ooda noch hasslicha äwa Josef, aus dee ieescht aul jewast wieren. Nu, dit es fa aul dee von ons, waut doa jleewen, daut onse Wieed sent emma de baste, ooda wie sent dise Menschen, waut de baste Ideeen opp de Welt haben, un wie jleewen, daut de gaunze Welt woat fuaz met ons toop opp een Boot nopp hupsen, met ons toop foaren, wan wie goode Ideeen jejäft haben. Wan wie aus eene Kjoakj ons woagen, goot un groot to dreemen, daut meent nich, daut aule Welt fuaz woat met ons metfoaren. Daut meent nich, daut et woat soo leicht sennen, aus waut wie jedocht haben, un aules woat fuaz met ons toop foaren, un daut woat aules scheen gonen. De Woarheit es, daut een Droom, dee moakt ons emma veschieden von de aundre Menschen, un doaderch kjennen ons välmol schlajcht vedroagen. Un dit es en general soo staut met een Droom. Nu, mie jankat sea kloa to moaken, ea wie wieda gonen, waut wie doamet meenen, wan wie von Dreem räden. Väle Menschen, dee komen dan un sajen, ekj hab de Nacht soont un soont jedreemt. Waut well Gott to mie sajen? Veleicht nuscht. Nich aules, waut du en de Nacht dreemst, meent, daut Gott well to die waut sajen. Wan du aules wurscht doonen, waut du en de Nacht dreemst, dan wurscht du eensmol sea domme Dinja doonen. Ooda ekj weens wudd. Vestoh jie, waut ekj saj? Nich aules, waut du en de Nacht dreemst, meent, daut es nu direkt eene Auntwuat von Gott. Wan du Nacht fa Nacht domme Dreem hast, veleicht well Gott to die sajen, du saust mol opphieren met de domme Movies watchen, waut du deist. Ekj weet nich. Oba Gott es nich een Gott, waut bloos woat emma to die en de Nacht derch Dreem vetalen. Wan wie von een Droom vetalen, nu, de Bibel sajcht ons nich mol, woo Josef een Droom kjrieech, aus dee en de Nacht kjrieech ooda aus dee daydreaming deed, dee sajcht ons nich. Oba Josef haud een Droom un wie nanen daut eenjemol eene Vision. Ooda wan wie von een Droom vetalen, wie vetalen von waut, waut wie en onse Tookunft dreemen doonen, daut wie wellen bätre Menschen sennen ooda wie wellen eene bätre Tookunft moaken. Wie dreemen waut Goodet en onse Tookunft. Un wie doonen aula, wie haben aula goode Dreem en ons Läwen, haben wie nich? Wie dreemen veleicht, wie wellen bätre Menschen sennen. Wie haben een Droom, daut een Dach woa wie veleicht, wäa weet, een bätra Maun sennen to diene Fru. Du woascht veleicht eene bätre Fru sennen to dienen Maun. Du woascht veleicht een Dach een bätret Business haben, du woascht mea Jelt moaken. Wie doonen aula dreemen. Un Dreem sent sea goot, oba lot mie die waut froagen. Wan du dreemen deist, waut deist du met een Droom? Wie wellen bloos mol sajen, daut du moakst eene Entscheidunk, du hast een Droom, daut du woascht een Dach no Mazatlan foaren aun de Beach sitten. Un jie sent aula jewast veleicht, oba wan jie doa kjeenmol ea jewast sent, waut es daut ieeschte, waut jie doonen, wan jie wellen aun de Beach sitten? Waut es daut ieeschte, waut jie doonen, wan jie een Droom haben, no Mazatlan to foaren? Sitten un dreemen, nich? Dan noch lenja dreemen, dan noch lenja dreemen, dan noch lenja dreemen. Dan soo sea dreemen, bat et ieescht passieet, nich? No, wie doonen nich. Wie sent kluak jenuach to weeten, daut wan wie een gooden Droom haben, doa mott ieescht noch waut passieren, ea de Droom woa woat. Un ekj jleew, vondoag dän Dach, wie wudden aula onse Phones nämen, wie wudden utfinjen, wua Mazatlan es. Dan wudden wie seenen, wua wie sent, un wie wudden utfinjen, wua wie han wellen. Un daut es ons Droom, de destination point, wua wie han wellen, daut es ons Droom. Du woascht aun de Beach sitten. Oba noch eemol, woo lang woascht du dreemen, bat du doa best? Waut doa sea wichtich es, es to seenen, daut een Droom es wichtich. Onen een Droom kjenn wie noch nich hankomen. Wie daut nich aun Sied schmieten. Onen een Droom woascht du noch nich hankomen, oba wan du met dän Droom nich woascht waut doonen, waut Gott die jejäft haft, dan woascht du uk noch nich hankomen. Waut dan wichtich es, es daut du woascht en dien Foatich nenn stieren, du woascht daut starten un du woascht foaren, wua du saust. Un eent von de wichtje Dinja, waut wie väl mol äwaseenen, es, woo wichtich daut es, daut wie woaren de rajchte Wäaj nämen, daut wie de rajchte Jewinj woaren moaken, daut wie aules woaren rajcht doonen, aundasch woascht du niemols hankomen, wua du han west. De Welt haft ons fa too lang jesajcht, daut wan du een groot jenuach Droom hast un sea jenuach aun dän Droom jleewen woascht, dan woascht du doa hankomen. Un daut es mau bloos de haulwe Woarheit. Doa kjeem väle Joaren trigj mol een Leet rut, daut sajcht: "I believe I can fly." Ekj jleew, ekj kaun flieen. Un doa sent von dee dusende Bieekja jeschräwen, waut de Welt sajcht, daut wan du een groot jenuach Droom hast un sea jenuach aun dän Droom jleewen woascht, dan woascht du daut kjennen. Oba lot mie die waut sajen, du kaust soo sea dreemen aus waut du west, oba wan du woascht ut een Airplane ruthupsen onen Parachute, dan woascht du nich moaken. Proow daut mol. Ooda go mol no een, wan du west nich dien Läwen en Jefoa saten, dan go mol no een Schwienhak. Dan dreem mol, daut de Schwien woaren aunfangen to flieen. Daut brukt mea aus Dreem, om daut onse Dreem woaren woa woaren. Un eent von de groote Dinja, waut wie en Josef sien Läwen lieren doonen, es krakjt daut, daut Gott haud am een gooden Droom jejäft, oba de goode Droom wia nich jenuach, mau rajcht wan et een Droom wia von Gott selfst. Un wan wie dreemen, wan wie ons woagen to dreemen, dan motten wie ons uk woagen groot jenuach sennen, om dän Droom notofoljen un doonen, waut doa rajcht es met dän Droom. Nu, vestot mie rajcht, ekj doo nich een Droom aun Sied schuwen. Ekj doo nich sajen, daut wie sellen nich dreemen. Wie motten dreemen, aundasch kjenn wie doa nich hankomen, oba wan wie bloos dreemen, dan kjenn wie doa uk nich hankomen. Un waut wie wellen doonen en de näakjste Tiet, wie wellen ons besonda daut bekjikjen. Nich bloos dän Droom, oba waut Josef deed en de Tiet von wua hee dän Droom kjrieech, waut Gott am jeef, bat dän Dach, wua hee to Erfellunk jinkj, waut Josef en dise Tiet ooda opp disen Wajch deed. Un mea aus de rajchte un orrajchte Dinja, waut Josef deed, woa wie ons Josef sien Hoat bekjikjen, wäajen ekj jleew, daut es wichtich. Hast du die mol jefroacht, waut daut Wuat es, waut daut gaunz mieeschte Mol en de Bibel väakjemt? Daut mieeschte, mieeschte Mol. Daut es Gott ooda Jesus ooda de Heilje Jeist, daut es divine being, waut doa Gott es. Weetst wuarom daut daut mieeschte Mol väakjemt? Wäajen daut es daut gaunz wichtichste, waut wie haben. Daut es wichtja aus du selfst ooda aus diene Dreem. Hast mol jedocht, waut daut tweede vom foakenste väakjemt, daut Wuat, waut daut tweede vom foakenste väakjemt en de gaunze Bibel? En de griechische un hebräische, en de originale Sproak, daut tweede vom foakenste väakjemt daut Wuat Hoat. Un daut es wäajen Gott es diene Enstalunk sea, sea wichtich. Un daut es, waut wie wellen doonen. Wie wellen ons bekjikjen, waut Josef sien Hoat wia en dise Tiet, wua hee dän Droom kjrieech, bat wua dän Droom to Erfellunk jinkj. Nu, daut ieeschte Dinkj, waut mie aunjeit met junt to bekjikjen, es gaunz kort, dit. Un wada trigj en dän Varsch, waut ekj junt läsen deed, en 37, 1. Mose 37, Varsch 5. Daut sajcht, aus Josef een Droom haud un dän Droom vetald, dan kunnen de Breeda am noch schlajchta lieden aus ver däm. Nu wist du daut, daut, wan du een Droom hast, daut dan kjennen Menschen die, de mieeschte Menschen kjennen die actually sea goot vedroagen. Un wie wellen han, eenjemol daut saul nich soo daut sennen, oba daut es bloos soo daut. Un hia es wuarom. Un ekj räd nich bloos von ons aus Kjoakj. Ekj räd nich bloos von, wie wellen een Jebied buen. Ekj räd nich bloos von dise groote Dreem, waut wie aus eene Kjoakj moaken, oba du perseenlich. Weetst, wuarom Menschen die kjennen schlajcht vedroagen, wan du een Dreema best? Wäajen en general de Menschen woagen sikj nich groot to dreemen. En general de Menschen dreemen nich soo aus Christen sellen dreemen, ooda soo aus Christen dreemen kjennen. Wan du die entscheidst, fa Jesus to läwen, wan du die entscheidst, fa Jesus to läwen, dan hast du een Droom, waut du jrata es aus aule Dreem, waut du kaust väastalen. Wan du die lieescht to dreemen en Jesus siene Footstaupen, ooda soo to woaren aus Jesus es, dan woascht du een aundret Läwen han. Un je dolla wie wellen soo sennen aus Jesus, je dolla woa wie aundasch läwen aus de Welt rom ons deit. Un wan daut ieescht passieet, dan woaren Menschen die aunfangen, aule Sorten von Nomes to nanen, soo aus de Josef deeden, wäajen daut wia een Dreema, un dee wist sikj groot to dreemen, dän Droom haud Gott em Hoat jejäft, un dee kunnen am aun, na, hia, dee fungen am aun schlajcht to lieden. Nu, wan du die entscheiden hast, fa Jesus to läwen, un du dise Welt west veendren un waut Feinet doonen met dien Läwen, dan woascht du bloos aundasch denkjen aus de mieeschte Menschen doonen, un väle Menschen woaren die aunfangen schlajcht to lieden. Un een von de groote Probleme, waut wie han en dise Welt, un een von de jratste Uasoaken, wuarom Menschen sikj nich woagen to dreemen, es wäajen wie han Angst, daut Menschen woaren ons dan nich jlikjen. Aules von een Dreema es veschieden. De Wajch, woo een Dreema läft, de Wajch, woo een Dreema vetalt, de Wajch, woo een Dreema Dinja deit, sent aundasch aus een Mensch, waut nich dreemen deit. Wan du dreemst, daut du west een bätret Eheläwen han, dan woascht du diene Fru aundasch behaundlen aus aul diene Frind. Wan du dreemst, daut du woascht dien Business bäta moaken, ooda du woascht mea Jelt moaken, dan woascht du dien Jelt aundasch vebruken aus waut du bat nu hast, wäajen du best opp een Wajch von wua Gott die haft een Droom jejäft, bat wua de Droom saul erfelt woaren, un du woascht tweschen dise Tiet aundasch läwen. Menschen, waut doa dreemen, dee läwen bloos aundasch. Aules von een Dreema es aundasch. Oba daut es okay. Kaun ekj die waut sajen? Daut es okay, wan de Menschen die nich jlikjen, wan du dreemen deist. Daut es okay, wan du die woagst to dreemen, wan kjeena sikj woagt to dreemen. Daut es okay, wan du Hopninj sitst en eene Welt, wua doa kjeene Hopninj es. Daut es mau rajcht endoont, wan du daut weetst, daut du best jerat, du best Gott sien Kjint, du kaust daut met dien Mul sajen, mau rajcht, wan aule Menschen rom die sajen, du kaust daut nich weeten. Wäajen Gott sajcht, du kaust daut weeten. Daut es endoont, wan du die ne Grupp sieekjen deist, wua du kaust jeistlich wausen, mau rajcht, wan aule Menschen rom die sajen, du saust nich, wäajen Gott sajcht, du saust jeistlich wausen. Daut es endoont, wan du dreemen deist. Oba de Trubbel es, daut een Dreema, dee woat veacht woaren, dee woat raufjeräten woaren. John Maxwell, dee vetalt noch mol dise Jeschicht, daut hab jie veleicht aul jehieet, oba dee vetalt dise Jeschicht von disen eenen Experiment, waut de Wissenschaftler doonen. Dee han eene groote Stow, wua dee een huagen Boom bennen han, un opp dän Boom, bowen aum Boom, doa es een groota Pungel Bananen. Un dan doonen dee doa vea Open nenn, daut sent hungrije Open, un utfinjen, waut dise Open woaren doonen. Un dee doonen krakjt, waut du jleefst, dee wudden doonen. Dee rannen jlikj to dän Boom, dee proowen aule toojlikj nopp to krupen, dee wellen de Bananen. Daut es aules, waut dee wellen. Oba dise Junges, dee han doa een Schlauch met Wota, kolet Wota, met väl Druck. Un jiedet Mol, wan de Open doa nopp krupen, wan dee dicht bie de Bananen sent, dan woaren dee doa rauf stritzen met daut kole Wota. Un dee doonen daut äwa un äwa un äwa, soo lang bat dee aule vea Open aun de Ieed setten un kolet Wota un kjikjen jlikj no Hecht no de Bananen, oba kjeena woagt sikj doa nopp. Nu, daut es dietlich, nich? Waut dee dan doonen, es dee doonen eent von de Open doa rut, dan doonen dee doa eene niee Op nenn, eene fresche Op nenn. Un dee deit krakjt, waut du jleefst, dee wudd doonen. Dee wudd jlikj to dän Boom rannen un prooft doa nopp to krupen no de Bananen. Un de Junges loten daut doch, dee wellen utfinjen, waut doa woat passieren. De aundre dree Open, waut doa ieescht sent bennen jewast, dee loten dee nu Op doa aulmäajlich nopp. Jiedet Mol, wan dee doa vesieekjen nopp to krupen, dan rieten dee dee rauf, vedrekjen dee dol, oba dee loten dee doa nich nopp. Soo lang bat de Op uk aun de Ieed sett un kjikjt no de Bananen. Dee woagt sikj doa nich nopp. Un dan doonen dee de tweede Op doa rut, dan doonen dee dan niee nenn, un de dredde un de vieede, un doa passieet jiedet Mol daut selwje. Nu sent dee aule vea ieeschte Open doa buten, un aules niee Open doa bennen. Un dee setten rein aula en kolet Wota un kjikjen no de Bananen un kjeena krupt nopp. Dee weeten nich wuarom, oba dee doonen daut bloos nich. Un wie aus Menschen sent sea goot, om aundre Menschen äare Dreem doot moaken. Wan irjentwäa een Droom haft, jrata aus waut wie jewant sent, ooda bäta aus waut wie jewant sent, daut es onmaklich fa ons. Wan ekj daut nich kaun doonen, dan kaust du daut uk nich doonen. Un de Wäaj, woo wie to Menschen vetalt haben, un de Wäaj, woo dee veleicht eenjemol to ons vetalt haben, dee haben ons beschädicht, daut wie ons goanich woagen to dreemen. Ieeschtlich, wie woagen ons goanich to dreemen, wäajen de Menschen haben to ons jesajcht, woo weinich daut ons aunhelt, ooda woo goot wie wieren, toom de Dinja doonen. Un dan tweedens, wan wie ons ieescht ons woagen to dreemen, dan woagen wie ons dän Droom nich notofoljen, wäajen wie fangen daut aun werkjlich aun to jleewen, daut wie woaren daut nich moaken. Wäajen daut es schwanda aus waut wie jedocht haben. Un soo, wan du een Droom moakst en dien Läwen, jrata aus de Menschen rom die sent, dan hool daut en Denkj, daut de Menschen woaren die aunfangen schlajcht to lieden. Un daut es okay. Jesus sajcht, ekj jleew, daut es Matäus 10, Varsch 25, dee sajcht opp eene Städ, dee sajcht, wan dee mie han Beelzebub jenant, Jesus sajcht daut, un Beelzebub meent eefach Soton selfst. Wan dee mie han Soton jenant, woo väl mea woaren dee junt daut doonen, dee to mien Hus jehieren. En aundre Wieed, wan dee mie han vesocht, miene Dreem doot to moaken un rauf to rieten un to nuscht to moaken, woo väl mea jleich woaren dee junt daut doonen, wan jie vesieekjen, miene Footstaupen notogonen. Wan du west een christlichet Läwen läwen un Jesus siene Footstaupen notofoljen, un du dän Droom hast, dan woascht du Vefoljunk lieden, dan woascht du Dinja derchgonen, waut die schwoa sent. Nu, Josef, dee lieed daut sea boolt en sien Läwen, daut de Droom, waut hee haud, daut wia een gooda Droom, oba dee kunn am, daut muak am nich sea väl Frind. Un ekj weet, Josef, daut wia een Schnoddernäs, aus dee aunfunk, dee wia mau 17 Joa, un dee wia, nich aul dee 17 Joa sent Schnoddernäsen, daut es nich, waut ekj saj, oba dee wia sea jreen hinja siene Uaren, un dee wist noch nich sea väl von Läwen, un soo aus dee aunfunk, daut wia, dee haud Stolt en sien Hoat, un dee vetald de Dreem, soo aus wan dee de eensje rajchta Mensch opp de Welt wia, un de Breeda oajaden sikj äwa am, un doa wia aule Sorten, waut Josef oajch deed. Oba kaun ekj junt sajen, waut mie sea, sea brow moakt von Josef? Dee wuag sikj veschieden to sennen. Dee wuag sikj actually von siene Dreem to vetalen. Un disen schmocken Waniger, disen schmocken Rock, waut sien Voda am jejäft haud met dise aule Kjlieren, dee wuag sikj dän to droagen, krakjt nu, wan kjeen aundra soon haud. Un daut es brow sennen, wäajen dee wist daut, daut daut wudd am en Trubbel brinjen. Dee wist daut, daut daut wudd am nich sea väl Frind brinjen, oba dee wuag sikj daut doano to doonen, dee wuag sikj veschieden to sennen. Un ekj jleew, wie motten daut lieren, daut een gooda Droom to haben, daut woat ons waut kosten. Nu, daut tweede Dinkj, waut ekj well han, jie sellen moakjen, es, nich bloos muak daut am nich sea väl Frind, ooda daut muak am nich sea fien, wan dee soo daut dreemen deed. Oba daut aundre Dinkj, waut Josef boolt jelieet haud, es, daut de Droom, waut hee een Dach haud, daut wia een sea schmocka Droom. Daut, waut hee sach, daut sach sea schmock, oba von doa, wua hee dän Droom haud, bat wua hee hankjeem, de Tiet doatweschen wia nich soo väl Flattasch un Hoatjes, aus hee jedocht haud. Jie kjanen dise Jeschicht, oba lot mie gaunz kort sajen. Een Droom, waut Josef haud, es, jo, eefach es dit. Dee dreemt een Dach, daut dus hee un siene Breeda, dee schaufen opp de Stap. Un dus eene Arnt, dus Fooda, daut es een Bilt von jenuach han. Un mau eemol, aus see de Goawen moaken doonen, dan steit Josef siene Goaw, soo steit enne Medd opp. Un siene Breeda äare Goawen, dee doonen sikj aula ver siene Goaw bieejen, kjneeen, soo to sajen. Un daut es een goodet Bilt, daut sitt schmock. Josef weet nich gaunz jeneiw, waut daut meent, oba dee weet, daut meent waut sea Feinet. De tweede Droom es hauptsächlich daut selwje, bloos een aundret Bilt. Doa dreemt hee, daut de Mon un de Sonn un 11 von de Stierns, dee komen sikj ver Josef bieejen. Un wada, Josef weet nich gaunz jeneiw, waut daut meent, oba dee weet, daut meent waut sea Feinet. Un lot mie die sajen, wan du jleefst, daut de Mon un de Sonn sikj woaren ver die bieejen, dan weetst du boolt, du best sea wichtich. Right? Un soo Josef wist daut, daut hia jeit waut sea Besondret aun, un dit es een sea gooda Droom. Oba daut dieed nich sea lang, dan met eemol sitt Josef daut, daut krakjt nu, woo fein de Droom sach, dän Prozess bat doa han to komen, wia nich gaunz soo fein. Un daut dieed eene korte Tiet, bat wua de Voda dän Josef een Dach opp de Stap nopp schekjt, no siene eldre Breeda, no de Breeda opptopaussen. Ekj weet nich, waut däm Voda fäld, oba dee deed daut. Un daut sajcht, de Jung kjemt doa han, Josef kjemt doa no siene Breeda, no de Breeda opptopaussen un utfinjen, waut dee doa doonen. Un dan sajcht daut doa en een aundren Varsch, en Varsch 20, es dit. De Breeda vetalen sikj dit unjarenaunda von Josef, dee sajcht: "Horch mol, well wie am dootschlonen un en eent von dise Zistren nenschmieten?" Nu, dee hauden soone groote utjemieede Lajcha, wua daut Wota emma toop schälen deed fa äare Schop. Un dee wia drieech, dee wia ladich. Dee sajcht: "Well wie am jriepen ooda well wie am nämen un hia nenschmieten, well wie dän doot moaken? Tus saj wie to onsen Voda, daut de wille Tieren han am veräten, een wille Tia haft am veräten." Daut es, waut dee wellen doonen. Un dan sajen de Breeda doahinja: "Dan woa wie seenen, waut von siene Dreem woaren woat." Nu, de Breeda es daut krakjt endoont. De Menschen rom Josef, mau siene ieejne Famielje, dee es daut endoont, waut daut kosten woat. Nu, ekj weet nich, aus daut Rum haft en ons Vestaunt, oba waut daut aules kosten woat to dise Junges, waut dee dän Dach wellen doonen, daut es onjleeflich. Bloos toom, daut däm Brooda siene Dreem nich saul en Erfellunk gonen. Nu, de Implikation, waut doahinja wia, es, daut de ieejne Breeda äa Läwen wudd jerat woaren derch Josef sien Droom. Oba daut wia dee krakjt endoont. Dee wullen bloos nich han, daut dis Droom saul erfelt woaren. Un met dän Droom doot moaken, musten dee dän Dreema doot moaken, wan nich, dan wudd daut bloos erfelt woaren. Un dee vesieekjen disen Brooda doot to moaken, dee vesieekjen dän omtobrinjen. Un Josef lieet sea boolt, daut doa deep en daut Loch, doa en daut diestre Loch, doa sitt daut nich mea soo schmock, aus daut jeloten haft. De schmocka Dreem von jenuach han un von dise schmocke Stierns un Hoatjes, daut es met eemol en de Grunt jegonen. Un näakjsten Sindach woa wie krakjt doavon vetalen, woo daut sitt en dise Tiet, en dän Prozess von doa, wua wie sent, bat wua wie hankomen wellen. Un woo daut eenjemol kaun loten doatweschen. Oba een Droom, gaunz kort, een Droom lat aum Aunfank meist emma schmocka, uk opp een Enj schmocka aus dee en de Medd. Okay? Un wie, dee von ons, waut doa befriet sent, nu, junge Menschen, dee han eenen Droom em Läwen. Hab jie mol jedocht? Nich twee, een. Dee wellen sikj befrieen. Dee kjikjen aula een bät rauf, oba daut es soo. Doa kaun daut passieren, waut doa well, soo lang wie ons nich befriet kjrieen. Jesus kaun trigjkomen, oba nich ea wie befriet han. Wie wellen bloos nich ieescht befrieen, dan kaun Jesus komen, nich? Jo? Okay. Woo väl von junt, waut doa befriet sent, wudden sajen, daut ea wie befriet wieren, hauden wie een gooden Droom un wie wudden eene Ehe moaken schaufen, soo aus kjeene aundre? Un doa wieren een Deel Hoatjes un Flattasch. Oba woo väl von junt wudden met mie metstemmen un sajen, daut en dän Prozess, bat dän Droom en reality woat, wia nich gaunz soo leicht? Jo? Un dee von junt, waut de Henj dol hoolen, dee kjrieen doa Kjnäpen, nich? Oba jie weeten, von waut ekj vetal. Een Droom to eene Erfellunk brinjen, daut kost sea väl. Nu, ekj saj nich, daut daut domm es. Wie han aul dise Disney Movies jewatcht un aul dise feine Movies, wua dee emma, daut Poa, daut läft bloos schaftich fa emma un emma opp een Enj. Un wie dochten, ons wudd uk soo daut sennen. Un wie worden sea boolt en, daut wia nich soo daut. Toom doa hankomen, wua wie wellen sennen, woat daut een Deel kosten. Un een Droom, dee deit emma soo daut. Een gooda Droom, dee woat die emma mea kosten, aus waut du jedocht hast. Dee woat die emma mea aunjriepen, aus waut du jekost hast. Un daut woat goot mäajlich emma lenja dieren, aus waut du jedreemt hast, wäajen goode Dreem, rajcht von Gott dee jejäft haft, dee lat aum Aunfank un Enj schmocka aus en de Medd. Nu weetst wuarom? Ekj jleew, Gott wiest ons jlikj, waut en de Medd kjemt. Wäajen doa es nich eena von ons, waut sikj wudd woagen, en de groote Dreem nenn to hupsen, wan wie wisten, waut en de Medd wudd komen. Ekj weet gaunz jeneiw, väle Menschen wudden sikj nich befrieen, wan dee wisten, waut en de Medd kjemt. Un soo Josef wist nich, waut en de Medd kjemt, un doawäajen wees Gott dän nich rein aules, oba dee wees dän, daut de Tookunft wudd sea goot sennen. Un dee wia, wan jie de Jeschicht jeläst han, jie weeten, daut de Tookunft wia goot, oba nich aules, waut doatweschen wia, wia sea fein. Nu, ekj saj ieescht to junt, daut es okay, wan Menschen junt veachten, dan wan jie veschieden sent. Oba wan jie dise Jeschicht kjanen, dan woa jie boolt enwoaren, daut et nich bloos okay, daut Josef veschieden wia von aule Menschen, daut wia needich, daut hee veschieden wia von aule Menschen. Soo daut dee kunnen bätre Tookunft moaken fa de Menschen, mank woone dee dreemen deed. Wan du een gooda Dreem hast jekjräajen von Gott, ooda wan wie aus eene Kjoakj een gooda Dreem han, waut Gott ons jejäft haft, daut es nich okay, ooda bloos okay, wan de Menschen ons nich sea woaren jlikjen, daut es needich, Daut es needich, daut dee ons nich sea woaren jlikjen. Ooda daut es needich, daut wie soo veschieden sent, aundasch woa wie nich kjeene bätre Tookunft moaken von de Tookunft ooda de Tiet, wua wie bennen sent. Un wan jie doa mol aun denkjen doonen, waut to Josef sien Läwen passieed, es daut, doa wia eene sea, sea wundaboare, goode Tookunft. Un ekj wudd jlikj disen Varsch met junt to läsen, wäajen dit es opp een Enj von wua Josef, wua dän sien Droom erfelt wia. Un daut sajcht dus dit, wan jie doa läsen, daut sajcht doa en Varsch 6, 42 Varsch 6, 1. Mose. Daut sajcht, Josef wia, un horch mol, waut daut sajcht. Daut sajcht, Josef wia de Gouverneur äwa daut Launt. Un daut Launt, wua Josef een Gouverneur wia, es daut gaunz stoakjste, jratste Launt opp de Welt to dee Tiet. Daut jeef kjeen stoakjret, daut jeef kjeen rikjret Launt aus dit. Un Josef, dee wia de Gouverneur, de Governor äwa daut Launt. Un dan sajcht daut, un hee, un hee sajcht, un vekoft doa Jeträajd aun de Menschen, dee doa nu kjeemen. Un dan sajcht daut latste Poat, un Josef siene Breeda kjeemen un kjneeden sikj ver am met äare Jesechte opp de Ieed. Nu, wan du doa aun denkjen deist, waut hia passieet, daut es wundaboa, wäajen daut wia Josef siene Schult, ooda daut wia Josef selfst, wäa daut jemoakt haud, ooda waut doa jebrocht haud, daut doa äwahaupt Jeträajd wia en Ägipten, wäajen daut wia eene sea schwoare Tiet opp de gaunze Welt. Un wan Josef nich wia en Ägipten jewast to dise Tiet, dan wudd Ägipten nich han Äten jehaut, nich fa Ägipten, uk nich fa daut äwaje Poat von de Welt. Doa kunn bloos eene goode Tookunft rutkomen, wäajen Josef wia opp dise Städ. Denkj doa mol aun. Un wan du daut weetst, dan weetst du boolt, wuarom daut soo needich es un soo wichtich es, daut wie veschieden denkjen. Nich bloos haud Josef nu entscheit, no Ägipten to gonen un de Welt bäta to moaken, wua hee bennen läwen deed. Oba daut hee soo veschieden wia von siene Breeda, daut es de eensje Wajch, woo hee no Ägipten kjeem. Nu denkj doa mol een Stekj aun. Waut wudd daut jebrukt han, daut Josef nich wudd han kunt siene Famielje raden ooda daut Volkj raden? Gaunz auleen een Dinkj. Un horch doa nu, wäajen daut eensje, waut daut wudd jebrukt han, es aum Aunfank, wua hee dän Droom kjrieech, wan hee bloos haud jesajcht: "Ekj sie nich reed toom veschieden sennen. Ekj woa miene Dreem nich vetalen, ekj woa dee unjaschedden, ekj woa bloos nich dreemen." Ooda hee haud kunt sien schmocket Kjleet gonen em Schaup opphenjen, sajen: "Ekj woa nich veschieden sennen, daut es too schwoa." Wäajen Josef wist daut, daut wudd am waut kosten, oba hee haud niemols jedocht, daut daut wudd soo väl kosten, oba hee haud uk nie nich jewist, daut daut Utkomen doavon wudd soo jewaultich groot sennen. Un wan du die woagst to dreemen un du wellich best, veschieden to sennen von aundre Menschen, daut es de eensje Wajch, woo de Menschen, wua du nu met toop best, waut rom die sent, woaren äwahaupt Licht seenen. Daut es de gaunz eensje Wajch, woo wie onse Community woaren endren. Un wie han eene Vision, wie han een Droom en onse Kjoakj. Daut es, wie wellen Gott leewen, de Kjoakj deenen, de Welt to beeinflussen fa Jesus. De gaunz eensje Wajch, woo wie daut woaren doonen, es wan wie veschieden sent. Lot daut mol een Stekj en die dreien. De gaunz eensje Wajch. Nu, junge Menschen, aun dee focus wie emma, wan wie daut sajen, un daut es wichtich en junge Läwes, wäajen dee fangen aun to dreemen. Un ekj hab eensjemol ieescht emol to de Jugend jesajcht, daut een Boom jlikjt to wausen, daut schauft väl bäta, wan hee kjlien es. Wan hee groot es, dan es daut väl schwanda. Oba daut es werkjlich de Woarheit, daut es een Jesaz. Un ekj weet nich, woo ekj daut opp Dietsch mott erkjlären, oba daut Jesaz von eene korte Tiet lieden un eene lange Tiet ons freien. Ooda daut Jesaz von eene korte Tiet, die daut loten scheen gonen un aules doonen, waut die jankat, un diene Tookunft gaunz vebrukt moaken. Un daut schauft bloos es daut. Un Josef, dee lieed daut schwind en sien Läwen, daut daut wia soo daut. Un Josef haud kunt sajen: "Ekj woa nu dit doonen, waut doa scheen jeit, un Gott woat sikj doarom kjemmren, daut mien Droom woat utfaulen, daut wudd nich han." Josef wist daut, wan mien Droom saul to Erfellunk komen, dan woa ekj motten een Stootje mea jäwen, aus ekj jewant sie, ekj woa een Stootje mea lieden, aus ekj jewant sie, oba daut es okay. Un miene Tookunft es bäta. Weet jie daut, daut de gaunz mieeschte Sind, waut Menschen begonen opp de Welt, sent nich orrajchte Dinja? Nu pauss opp, waut jie hieren, oba Daut sent de rajchte Dinja to de rajchte Tiet. Saul ekj een Stekj opp Dietsch vetalen? Weetst wuarom de mieeschte junge Menschen nich rein bliewen, ea dee befriet sent, ooda han Sex ver Befrieen? Wiels dee kjennen nich wachten. Gott haft niemols jesajcht, dee sellen nich Sex han, dee sellen bloos wachten, bat dee befriet wieren. Un dee doonen orrajcht, wan dee daut rajchte Dinkj ver eene Tiet doonen. Oba wie kjennen nich wachten. Ekj must foaken lachen, wan wie aus Jugendpastores schaufen deeden, wan wie Camping fuaren, daut wia sea kloa to seenen, wan de Jugend daut aul een kjlien bät jelieet hauden, woo daut schauft. Dee waut een kjlien bät ella wieren ooda aul meamol jecampt hauden, dee wudden dan, aule Jugend wudden sikj aule, dee freiden sikj to de Camp un dee wudden sikj nohäa Chucherias kjeepen un dise Chocolates un Chips un dee waut doa kjeenmol ea jecampt hauden, un wie wullen fa vea Doag un dree Nachten campen, dee wudden opp dän Wajch doa han aules utjäten waut dee hauden. Dee wudden äare Chips un äare Chocolates un aules, aules utjäten. Un dee jleewden, daut jinkj bloos jrasich scheen. Un wie wisten aul krakjt waut wudd passieren, wiels wie hauden daut soo foaken jeseenen. Daut sent de kjliene Kjinja waut eene Oostaluscht kjrieen. Un aun dän ieeschten Dach soo owes biem Bonfire, dan wieren de elre Jugend, waut aul meamol jecampt hauden, dee wudden äare Chips nämen un dee opmoaken un dee wudden Chocolates äten. Un dise jinjre Jugend, dee wudden doa hucken un jiedet Mol doa aufbeeten, dan wudden dee soo staut doonen. Daut soo. Un dän tweeden Dach soo owes wort daut noch oaja, wiels nu kjrieen dee äare bätre Dinja rut. Un dän dredden Dach soo owes, dan hauden dee aule dise baste Chocolates un Koffe un dise kjliene Jugend, dee huckten doa met äa Jäwa velenjd, dee kjennen schälen. Oba daut es bloos een Jesaz waut du schaufen deist, wan du west han, daut saul goot gonen en diene Tookunft, dan woascht du doafäa schaufen opp dän Wajch doahan. Un Josef, dee haud daut jelieet un dee wist, daut daut wudd am waut kosten, doahan to komen, wua dee wia. Un wan wie dise Tookunft seenen von Josef un wie seenen, woo harlich daut wia un woo väl Erfolg doa wia, dan met eemol seenen wie, daut aules waut doa tweschen en wia, daut wia nich to Schod, daut wia nich vespälte Tiet. Oba lot mie die waut sajen, een Droom to han, wua wie nich fa schaufen, es vespälte Tiet. Een Droom to han, wua wie bloos fa dreemen un nuscht fa jäwen, daut es nich een Droom. Daut es eene Fantasie. Wist du daut, daut soo to sennen aus aundre Menschen, daut woat die moaken aunjenomen sennen? Sea, sea väl Menschen, dee wudden jleichen bloos aunjenomen irjentwua to woaren. Un toom aunjenomen woaren brukst du bloos een Dinkj doonen. Du brukst bloos to sennen aus diene Frind. Josef haud bloos een Dinkj brukt doonen, dan wudden dän siene Breeda dän jejleicht han. Oba wist du daut, toom daut Menschen die met de Tiet sellen respakjten, dan woascht du motten aundasch sennen aus de Menschen rom die? Wuarom dise Breeda kjeemen ver Josef sikj bieejen, es wäajen dän deepen Respakjt, waut dee hauden fa disen Maun. Un nu woaren Menschen veleicht äwa die lachen, de Dreem, waut du hast, toom dolla no Jesus likjnen un dolla no Jesus loten. Daut sent veleicht Dreem, waut die een Dom nomoaken. Menschen jleichen die veleicht nich sea. Veleicht woaren Menschen een Stootje funny no ons kjikjen, wäajen waut wie dreemen en de Kjoakj. Oba daut es okay. Nich bloos okay, daut es needich. Wäajen met de Tiet woaren dee daut respakjten. Mie denkjt daut, aus ekj mien Läwen aun Gott jeef, woo väl Frind mie nich mea sea jleichten. Un ekj haud een radical change en mien Läwen un ekj wull fa Jesus läwen, oba een Deel von miene Frind, dee hielden opp met mie jleichen, dee nanden mie aule Sorten. Un ekj wudd bloos han brukt aules aun Sied schmieten un sajen, okay, dan woa ekj bloos soo sennen aus jie, ooda to waut woa ekj äwahaupt proowen. Oba vondoag een Deel von dee, dee komen no mie un sajen, un dit, vestot mie rajcht, dit es nich om, ekj doo mie groot met waut Gott jedonen haft, ekj kunn nuscht to doonen. Gott haft mien Läwen jeendat un daut es siene Jnod, oba vondoag, wan een Deel von dee trigjkomen dan un froagen, okay, waut hast du, ooda waut deist du, daut die daut Läwen, wäajen väle von dee sent en eene deepe jeistliche Loag, wua dee nich rut kjennen, ooda nich weeten, wua rut. Un dee, waut ieescht äwa mie lachten, dee respakjten mie lota. Un daut deit bloos daut. Oba daut woat nich fuaz passieren. Daut es eene Tiet tweschen, von wua du dän Droom kjrichst, bat de Droom werkjlich woat. Nu, ekj well vondoag junt oppmuntren un Moot moaken un to junt sajen, hey, wan wie ons woagen to dreemen en eene Tiet, wua Menschen nich sikj woagen to dreemen. Wan wie ons woagen, Hopninj uttospräakjen en eene Tiet, wua daut hopninjsloos es. Wan wie ons woagen, soone groote Dreem to han, aus waut wie selfst nich jewant sent. Un dan wan wie ons woagen, brow jenuach sennen, onse Dreem notofoljen, kjikjen no waut rom ons aunjeit. Mie jankat junt to sajen, toom Schluss een sea wichtjet Dinkj, un daut es dit. Wie wellen nich bloos Dreema sennen, wie sent Dreema. Un weetst wuarom wie Dreema sent? Wäajen daut es deep en ons Hoat benn, daut es en ons DNA benn, wan wie daut kjennen soo nanen. Wäajen wäa en ons Hoat benn wont. Wie sent nich Dreema wäajen Josef. Josef wia en de Bibel doljeschräwen, om ons no Jesus wiesen un wiesen, waut fa Dreema doa wudd komen een Dach. Denkjt doaraun. Jesus haud een Droom, un dän sien gaunz jratsta Droom, un dän sien wichtichsta Droom, waut hee noch jemols jehaut haft, von ea dee de Welt muak, de jratsta Droom, weetst waut daut es? Dee well een Dach met die toop en Eewichkjeit toop sennen. Doa es kjeen Droom soo groot en Gott sien Hoat, aus daut hee well die han, fa de gaunze Eewichkjeit. Nich wäajen dee mott, nich wäajen dee haft sikj daut nu aunjegonen, nu mott hee, oba wäajen dee well. Un aus wie ons ieescht aules hauden vedorwen, wie selfst, dan wist hee daut, daut dis Droom must derchjefieet. Un soo dan entscheid hee sikj, dee wudd dän Himmel veloten, dee wudd disen gaunzen Wajch komen un dee wudd dän Droom to Erfellunk brinjen. Un daut kost dän sea, sea väl. Un du un ekj, lot mie dit kloa moaken. Daut es de eensje Droom, wua du un ekj brucken nuscht to doonen. Horch mol häa. Wan du un ekj Jesus aunjenomen han, daut haft Jesus aula betolt. De Droom toom en dän Himmel komen, doa bruck wie nich väa schaufen. Wiels daut haft Jesus aula betolt. Daut bruck wie jleewen un aunnämen. Oba wan wie dise Welt wellen eene bätre Städ moaken un mea Menschen no Jesus wiesen un mea Menschen halpen, daut dee woaren no Jesus finjen, dan woaren du un ekj motten dän Droom to Erfellunk brinjen. Du woascht motten oppstonen, ekj woa motten oppstonen, un wie woaren ons daut motten loten waut kosten, wiels daut es de eensje Wajch. Un soo, wan Jesus daut sien Bloot kost, sien Läwen kost, un aul daut kost, waut hee jeef, daut es deep en ons Hoat benn. Wie sent soone Dreema aus daut, waut wellich sent, Dinja opptojäwen fa onse Community. Wie sent wellich opptojäwen fa dän Näakjsten, wiels daut es, wäa wie sent. Nu, ekj wudd jleichen, wan du wurscht oppstonen, un wäarent daut Worship Team nopp kjemt, wudd ekj bloos jleichen met junt toop to bäden. Un woascht du die to dien Noba sajen, daut nich du, oba ekj sie een Dreema? Saj mol to dän Guy aun diene rajchte Sied: Ekj sie een Dreema. Saj mol to de Persoon aun diene linkje Sied, saj mol to de Persoon aun diene linkje Sied, daut de Welt woat eene bätre Städ sennen, wan ekj fang aun to dreemen. Lot wie bäden. Herr Jesus, ekj dank die fa wäa du best un ekj dank die, daut du to ons vetalst. Ekj dank die, daut dien Wuat aule Dach nie es. Un ekj dank die fa de Jeschichten, waut wie en de Bibel haben, wua wie kjennen soo väl von lieren. Jesus, vondoag zemorjes dan entscheid ekj mie, von fresch aun to dreemen. Ekj weet, en de Tiet, wua wie läwen, doa sent Menschen onmootich un dee haben mie onmootich jemoakt eenjemol. Un ekj bäd bloos, daut du woascht halpen, daut ekj woa fresch oppstonen un dreemen un väaren wajch gonen un met aules, waut du mie jejäft hast, de Fäichkjeiten, waut ekj em Hoat hab, woa ekj gonen un dise Welt eene bätre Städ moaken. Ekj woa miene Ehe bäta moaken, ekj woa miene Famielje bäta moaken, ekj woa de Kjoakj bäta moaken. Wie woaren dise Community bäta moaken. Jesus, ekj bäd, daut du woascht vondoag zemorjes aun de Hoaten, wua doa Depression es, ooda Weedoag ooda Angst, daut du woascht perseenlich met dän Heiljen Jeist schaufen. Ekj bäd, daut du woascht ons loosmoaken von dit Angst un dise Dinja, wua wie nich loten ons to dreemen, ooda dän Onmoot, ooda jane Wieed, waut Menschen to ons jesajcht haben, daut wie nich kjennen dreemen. Jesus, ekj lot daut gonen un vondoag zemorjes entscheid ekj mie, von fresch aun opptostonen un to dreemen, krakjt endoont, waut daut en mien Läwen sitt. Ekj bäd, Jesus, daut du woascht Menschen aunrieren, Hoaten aunrieren, vondoag zemorjes, waut doa woaren woagen, sikj opptostonen un to dreemen groot, soo aus kjeenmol ea. Ekj bäd, daut du ons woascht en dise Kjoakj Counselors jäwen, Menschen, waut doa met de Hoaten besorcht sent, un Menschen, waut doa beduat sent, un du woascht ons stoakjre Leidasch jäwen, Vodasch un Mames, waut doa woaren eene Generation von Kjinja opptrakjen, waut doa woaren een Unjascheet moaken. Un Jesus, ekj bäd die, daut du woascht stoakje Leidasch moaken en onse Community, daut dise Welt woat fa die jewonnen. Ekj bäd to deselwje Tiet fa Moot un fa Krauft un fa diene Jäajenwoat, daut wie kjennen doa vetruen, daut wie woaren väaren wajch gonen un soon Dreema sennen aus du wieescht. Wiels daut es, wäa du best en ons Hoat un daut es, wäa wie wellen sennen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ons freit daut, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop Gott sien Wuat auntohorchen. Wan du hia best jesäajent worden ooda irjent Froagen hast, dan foon ons no dit Numma ooda schriew ons aun WhatsApp. Wie sent jieren reed om halpen. Ooda scan disen Code met dien Phone, wan du wurscht jieda Wäakj jlikj onse Bootschoften aun WhatsApp to kjrieen.